töö ja vaev . ja mida ta tegi siis , kui sa oskad öelda , mida ta tegi , viimased liigutused auto juures ? Paigaldas süsteemi , mis jahutab , sisse tulevat õhku . ja seegi auto , mis nüüd rajale tuleb , on Martin Ermo ja seda on nüüd ka tublisti ümber ehitatud . no saladuskatel võin öelda , et ennem seda Gleisi autot remontisime seda Audi 80 paar tundi varem , et see oli kuskil 11 ajal , kui sai uus bensupump pandud . aga kõik venad ja jätad nagu kogu selle tuunimise ja trikitamise viimasele nii-öelda öötunnile , et oleks äge ? no ma ei oska öelda , mina ei sõida siin , aga ma sain öösel 3 tundi magada . 265 tuli välja hetkel Gleisil. Kristjan Gleisil . just . ja see on tema...